Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia peb sawv daws txog vib thi yuav mus ua passport yog khaj tos yuav ua li cas thiab ua li cas thiaj yooj yim rau yus tshaj plaws, yus npaj li cas na, yuav npaj li cas yuav mus ua passport na. Vim tias kuv nyob Xeev Khuam no ces kuv ua Xeev Khuam na, yog tias leej twg nyob lwm lub khueev no los tej zaum nej tau tshawb qhov mus me ntsis yom. Yog tias nyob Xeev Laim mas lawv nyiam ua hauv Nab Qhos Luav, tab sis hauv Xeev Khuam no nws yeej muaj kiag hauv Phoo Xab Vam no na yom, ces nej mus ua yom. Qhov chaw ces nyob rau Npab Lij lawm yom, tam sim no xyoo 2020 no ces nyob rau Npab Lij, nyob dhau khiu tsheb xais nws mus dhau me ntsis ces txog ntawm cov xuam mos ces nyob lub phab naj kas taaj pab thej yom, lawv yeej sau kiag li ntawd os. Ces nej tsuas yog lem mus hauv ces mus nkag mus txog ces nej tias mus ua passport. Tab sis mas qhov zoo tshaj plaws na yom, qhov zoo tshaj plaws ua ntej nej yuav mus nej yuav npaj dab tsi, qhov no mas tseem ceeb heev yom, ces kuv yuav qhia nej. Ua ntej tshaj plaws ces nej yuav tsum, nej npaj na, nej npaj ces nej yuav tsum mus nkag lub website hais tias mus nkag hauv com yom, MOFA yom, nej sau tias MOFA Lao Passport yom, ces sau kiag li no ces nws yeej tawm los lawm. Nws yeej tawm los na, ces nej mus ntawm qhov thib ib lawm, e-passport application form no yom, nej mus kiag qhov no. Nej mus qhov no, qhov no yog qhov form los yog npai kham hoob ua ntej nej yuav mus ua visa, yuav mus laj visa los nej yuav tsum toob kas li no na. Ces qhov zoo tshaj plaws ces kav tsij npaj ua ntej, vim tias nej txawm mus ua ntej nej tsis tau npaj los nej yeej laib mus yuav npai kham hoob tseem xiam 10,000 thiab yom. Ces yog hais tias nej muaj lub printer los yog hais tias nej mus print tom hab ces nej tsuas yog tias mus print daim npai kham hoob qhov het visa lwm ua qhov het, puas meej qhov het npai, qhov het passport no. Li ntawd xwb yom. Qhov no ntshe puas tau kuv hais visa ntau dhau, yog passport na thov txim na. Nws muaj ob peb daim yom, nws hais tias npai kham hoob qhov neeb xwm phaj daim electronic kas thuj lej lav tha npas. Sim no nej sim nkag mus saib daim no hab yog dab tsi os. Ok, nws yeej los kiag li no na yom. Daim no yog neeb xwm kham hoob qhov neeb xwm phaj daim yom. Ok. Ok, daim no ho ib daim ces yog npai kham hoob qhov neeb xwm phaj daim electronic tham ma das na. Daim thib ib yog xam lab kas thuj yom. Ok, nej saib no na, nws twb muaj lub npe hais tias kas xuas kas taaj pab thej koom xus no, qhov no yog xam lab kas thuj lwm ua lav tha npas yom, yog cov neeg thuj los yog cov lav tha npas mas lawv siv daim no yog ua passport na. Tiam sis peb yog neeg tham ma das thuaj pais pab xa xoom thiab ces peb siv daim thib ob yog daim no yom. Daim thib ob no yog kham hoob qhov neeb xwm phaj daim huam maij, yog tias leej twg tsis tau ua, ua tshiab ces yuav tsum ua daim no na. Tik rau qhov no, yog tias leej twg tas sij hawm los yog tsis txaus, kuv li mas nws kos lab nis ntawm kuv ces yog nws tsis muaj chaw rau cab kas na, nws puv vim tias kuv kawm Nyab Laj ces kuv mus los ntau zaus ces nws puv tas na, tsis muaj chaw ces kuv tsis tau tas sij hawm tab sis kuv mus ua tshiab ces lawv tias kom pauv phau tshiab ces kuv yuav tsum tik qhov no. Ok, nej los txog ntawm no puas yog, ces daim thib ob ces nej download yom, nej download no. Ok, kuv yuav sim download kiag. Nej download los no ces hnub no kuv yuav los qhia nej twm qhob mus tib si yom, lais la iaj twm qhob mus hais tias yuav twm li cas vim tias tej tus tsis paub twm thiab na, ces kuv yuav los twm. Yog leej twg paub los haj yam zoo na. Ua ntej tshaj plaws copy npas cam tua ne, xam ma nus khua, thaij duab, thiab copy daim no. Ok, thiab copy yog tias nej muaj phau passport qub nej mus pauv xwb no ces nej tsum copy naj passport qub ntawd cia thiab yom. Yog tias nej tsis muaj ces tsis copy li ntawd li. Yog tias nej tsis nkag siab los yog nej twm qhov ekasam tiv khaj yom, kas qhov neeb xwm phaj daim, qhov no yog kham naj nam os, qhov no kham naj nam mus nws muaj qhov het neeb xwm phaj daim huam maij los kom qhov piaj neeb xwm phaj daim yom. Nws muaj ob qho no ces nej yuav tsum seb nej cov pab xoom yog qhov twg, yog tias nej tsis tau ua dua ces nej yuav tsum ua npaj thib ib no, yuav tsis muaj xam nau pwb xam nau khuav ib xub yom. Xam nau no ces txhais tau hais tias copy, xab pab copy os. Qhov thib ob ces yog npas pab cam tua thiab xam ma nus khua khoom thab yom. Thaum nej mus ntawd tsis yog nqa xab pab copy xwb, yuav tsum nqa khoom theb thiab khoom copy tib si na. Ok, tau pais ces yog tias nej tsis tau txog 18 xyoo ces nej yuav tsum coj ib tug laus, yog yus niam yus txiv mus na yom. Ok, los yog tias tau mis npais a nub nyaj phub pus khoom yom, yog tias tsis coj yus niam yus txiv pais ces kom mis npais a nub nyaj ntawm phub pus khoom yom, yus sau ib daim ntawv a nub nyaj ntawm yus niam yus txiv thiab coj mus rau nais npab xees yom ib daim. Ok, xuaj qhov piaj neeb xwm phaj ntes yom, qhov no yog qhov pauv passport ces zoo ib yam thiab xwb mas nej yuav tsum muaj neeb xwm phaj ntes los yog phau passport phau qub muab coj mus copy yom, thiab nrog phau khoom theb tib si os. Ok, thiab copy xam mab nau khua ib xub, npat paj cam tua ib xub thiab nqa khoom theb mus tib si na yom. Ces dab tsi yus yuav tsum tau mus ua yus xwb na, yus hais lwm tus mus ua tsis tau yus kev ua passport los na, nej yuav tsum npaj nej tus kheej xwb na, thiab nej yuav tsum mus ua nej tus kheej vim tias nej yuav tsum tau mus thaij duab. Tam sim no lawv tej khoom mas thas xab mais dhau na yom, nws tsis zoo yam thaum ub mus tseem laib mus cab kas rau daim ntawv los mus thaij duab tiag tiag li ntawd na. Tam sim no ces lawv ua kiag ib lub ua koob nws nyob ntawm nws thaij nws a tab nus mas na yom, koj nyob ncaj ncaj ces lawv yeej lawv nias tom ces cia thaij koj kiag xwb. Ok, ib pliag mas mus piav qhov ntawd ua. Ok, ces tsuas yog tias koj tsis tau txog 18 xyoo ces zoo ib yam thaum koj mus ua daim tsheb yom, koj yuav tsum tau npais a nub nyaj ntawm koj niam koj txiv thiab coj mus xees ntawm nais npab tib si yom. Ho qhov neb nam no yog leej twg tsis nkag siab ces los twm qhov no ntxiv los haj yam zoo, tab sis raws li kuv pab xab kas kuv pais ua no ces kuv nyuam qhuav mus ua kiag nag hmo xwb, phoj tshiab ces yuav tsum tos ob lub vij ob lub a thiv mam li laib na. Ces kuv tsuas los qhia raws li kuv paub na, pab xab kas ntawm kuv yom, yog tias leej twg tsis maj ncai los twm qhov neb nam ntxiv los haj yam zoo. Ok, qhov no kuv yuav qhia nej, kuv yuav qhia nej sau yom. Qhov thib ib no yog, kuv yuav zoom kom ze me ntsis na. Ok, qhov thib ib no yog npe, yog tias qhab hmoob qhov neeb xwm phaj ntes huas mais ces nej tiv qhov no, tab sis kuv yuav tiv qhov no vim tias kuv li yog qhov no ces kuv tiv qhab hmoob qhov hias neeb xwm, qhov piaj neeb xwm phaj ntes yom. Thaub lwm nas yog koj yog nas ces koj tsum qhaj thaub, yog koj yog thaub ces koj tsum qhaj nas na na yom. Ces koj rau koj lub npe pem, xus mus das, nas ev, kuv tsis muab kuv lub npe, nas ev, nas xab kus npi, xus mus no. Ces proname, proname, surname, qhov no ces yuav tsum sau koj lub npe tiag tiag, xus mus ev no xav. Surname yog nas xab kus yom, ces npi sau li no na. Xwb dawm, nas xab kus dawm los sau ib yam nkaus thiab, sau npe yom. Ok. Ok, ces lwaj los saib hauv no, yog qhov no yog vas dws pis kawj yom, vas dws pis kawj no ces seb koj yog hnub koj yug yog dab tsi, xus mus hnub thib 1 lub 1 hlis xyoo 1991 li no na. Yog npab kawj no ces qhov chaw koj yug ces xus mus no yog npab Phoo Ngam, twb pais rau kiag yog Moos Paj, kheem Xias Khuam. Qhov zoo tshaj plaws ces koj yuav tsum pib ob daim los phwj vim tias nyiam phim pab thej Laus, nej no ua hauv Nplog ces pab thej Laus. Xwb xaj, xwb xaj no yuav tsum rau Laus, peb yog Hmoob los peb yuav rau Laus na, xwb xaj. Ho qhov xam xab nas no ces thiaj li rau xam xab nas phim, yog leej twg rau hauv xam mab nus khuas los yog npam pab cam tua phim ces sau li ntawd. Luag xus nyob ntawm leej twg yom, xus mus 160. Npab yus pab cub npas kom tam sim no koj nyob lub npab twg, xus mus npab Phoo Ngam khwv kaus, tsis paub chaw nyob ces sau li qub xwb, yog paub ces sau qhov chaw tshiab yom. Nuaj, nuaj dab tsi, nuaj xi npov, lej thij 123, pem na. Moos, Moos kom Moos Paj khwv kaus, kheem Xias Khuam. Thua laj xab 0123. Ok, rau li cas nyob nej tus npawb xwb, qhov no yog nej tus npawb os, tsis yog leej twg tus na, nej tus. A xij, qhov no yog tias nej tsuas yog neeg hias ces rau neeg hias na. Yog tias phab nab ngas no phab nab ngas, yog tias vaj ngas los pab xo xo kiag xwb, kuv rau pab xo xo xwb yom. pab xa xoo sau kom tes mob ib co nyiav sau tus nyob pab pov thab xo lawm yom. Npaj hais viaj pab xa xoo ces tsis muaj chaw ua hauj lwm ces tsis tau sau na. Lej xa mas nus khuas ces thiab lej thij ces tib qho xwb os. Ib co tsis paub yom, xa mas nus khuas lej thij los kom lej thij. Xam lab ntawm kuv li ces yog tib tug xwb, tsis paub tias ntawm nej qhov chaw zoo li cas na. Loo vas thij no ces yog qhov loo vas thij ntawm nej phau xa mas nus khuas loo vas thij dab tsi no na, nej saib nej phau xa mas nus khuas seb lawv sau lawv ua hnub twg na. Ces xus mus ua hnub thib 1 lub 2 hlis xyoo 2014 li no yom. Tuam yaj li no na. Ces ob xwb dua, qhov no ces yeej yog po ko xom khueem, po ko xom moos xwb os. Po ko xom moos, poob kas khuam xab ngab moos na yom. Ok, ces nej sau po ko xom moos kiag rau xwb. Ho xwb phoj no ces seb nej niam nej txiv npe li cas xwb. Xus mus Di, Thaub Di yom, Nam xab kun Xi, Nam xab kun Npi kwv kauj xwb. A nyuj 49, nam npawb thau la xab ko 0 0 0 0 a pais. Nej rau li cas los kav liam nej, nej txiv tus npawb os, nej niam ib yam nkaus. Nang Xi, ok, a cas nam xab kun Muas. Qhov no yog 45, rau npawb thau la xab 202 ab tsi pais yom, 202 pais. Nej yuav rau li cas los nyob ntawm nej niam nej txiv tus npawb xwb, qhov no mas kuv tsis paub, kuv tsis, nyob ntawm nej li xwb na. Pab yug pab cov pas khoom phoj me ces yog nyob qhov twg ces qhov ntawd xwb, qhov no tuam yaj yog phoo ngam dua xwb, yus niam yus txiv nyob rau yus ces sau ib yam nkaus xwb na. Xiaj Khuam, pab thej Laus. Ok, xab thas na ntawm koj na, xab thas na ntawm koj, koj xoj los yog koj muaj neej lawm no yog, yog tias xoj ces qhov no xwb yom, yog tias koj muaj neej ces qhov no, ces yog tias koj muaj neej koj yuav tsum qhia koj tus poj niam los yog koj tus txiv thiab li qhov mus thiab na. Ho koj leej ni xuk xawm tiv tau has qhov no yog koj tej txheeb ze los yog leej twg na uas nws paub koj yom, ces koj rau mus. Qhov no txawm tsis yog cov tsev neeg tiag tiag los yeej rau tau na, tsuas yog txheeb ze lawv tiv toj tau koj tias yog lawv hu tsis tau koj ne, lawv hu tus no tus no paub koj na, ces tus no qhia koj na, ok. Yog qhov ntawd yog lawv hu hais tias koj leej ni xuk xawm yom, ces koj tsuas yog Thaub Z, Thaub Z, lej pas cam tuas qhov no kuv tsis sau, qhov no tiag tiag kuv tsis sau kuj tsis muaj pas has, tab sis yog tias nej muaj los sau rau haj yam zoo na. Xais phua phaj ces seb nws yog leej twg phij no npam, sau tias yog phij no npam los yog sau li cas los tau. Thau la xab ces sau nws tus thau la xab yom, thiab sau nws chaw nyob yog nyob qhov twg, yog xus mus tias npawb hab yom, nws nyob npawb hab ceev xim, Mees Paj npam, Xiaj Khuam. Cov nej yuav tsum sau kom tes tag nrho yom, tes nej txhob sau tuam nyob na. Ok, ces tau pais yog qhov lej neev xwm phaj ntes lem kaum thaj mis yom, yog hais tias nej pauv phau tshiab ces nej no nej yuav tsum muaj phau qub ces nej yuav tsum sau. Kuv nco tau mas yeej muaj tus P ces dab tsi tus lej dab tsi mus mus na, 45 rau tus lej lawm ces nej sau pais li ntawd. Ho loo vas thij no seb nej phau passport yog ua hnub twg yom. Tej zaum ua hnub vas thib 1 1 hlis los yog dab tsi ntawd thiab hnub tas hnub nyoog yog hnub twg, 2022 os, qhov no yog ua xyoo 2012, ces tas yog hnub vas thib 1 lub 1 hlis xyoo 2022, lub vas thib 2 lub 1 hlis xyoo 2022 os, li cas na. Ok, nej tsuas yog ua li ntawd xwb. Ok, tau pais ces qhab phab cab qhov pas ti nyas vaj thub khob khuam nib pes khuam cig na, qhov no ces lawv tsuas yog qhov pas ti nyas xwb. Ai, me ntxhais, koj nrog leej twg los ces koj tsis quav lawm? Kuv nrog me los tam koj na. Kuv nco nco koj. Tam pais kuv ua hauj lwm tso kuv mam los, kaw qhov rooj rau. Ok, xuaj es kab xas lej thij no ces nej tsis tas sau, nej yuav tsum mus tom npab rau lawv, lawv mam li sau na. Lawv mam li sau rau nej, lawv mam li sau es kab xas lej thij thiab vas thij dab tsi los lawv mam sau. Ho qhov no yog kuv hais thaum xub thawj yom, nej muab ni npat pab cam tuas coj mus copy, xam nau copy ces nej muab txiav ces tab tom pho di rau xooj no ces muab lo rau qhov no. Ces nej xees rau qhov no yom, nej tus lais xees rau qhov no. Xws mus lais xees li no ces sau nej lub npe, A B, thaum xub yom. Ho qhov no ces yog nais npab lub kas thiab nais npab lais xees yom, thiab nais npab yuav tsum cab kas rau saum toj saum no thiab, cab kas rau nej daim duab, nej daim duab nej los ua ntej ces lawv mas cab kas thab li no. Ces qhov no yog qhov ê kas xas, qhov npai khab hoob yom, nej yuav tau npaj qhov no mus li no. Ok, nej yuav tau npaj daim no ho daim niag hauv no ces yog qhov kham neb nam ces tsis tha muab mus, kuv tseem muab mus thiab, tab sis mas lawv muab tawm xog ces tsis tha nij daim ntawd li ces nqa daim no pais xwb ces twm qhob mus ces luam tawm los, luam tawm los twm qhob mus ces thiab pab koj nrog nej cov ê kas xas nej yuav puas tas kuv hais muaj dab tsi. Nej twb muab npat pab cam tuas xam naus los ntawd tag ces tsis nij li os, ces nej nij ces yog muaj passport qub ces copy, passport qub copy, xam mab nus khua yom, thiab yog mas copy pho xam mab nus khua thiab pho passport ces thiab nqa tag nrho cov khoom theb mus na, nqa pho passport theb ne, xam mab nus khua theb thiab npat pab cam tuas theb tib si nqa mus daim tiag tiag na, mus thiab nrog cov no pais ces mus txog ces nej tsuas hais tias mus ua passport ces lawv mas nug hais tias nej yuav ua npeb twg ib yam, tam sim no muaj ob npeb yom, ib npeb ces yog tham ma das muaj 32 nab, ib npeb ces yog npeb electronic npeb tshiab na muaj 48 nab raws li kuv nco na. Ces nws las qha taaj thiab 360,000 thiab 460,000 los raws li kuv nco tau. Ces kuv li kuv ua npeb tshiab ces yog 460,000 tab sis npeb qub zoo nkaus lawv tias 360,000 los tshaj 100,000 a. Ces nej tsuas yog mus tos kiu, lawv hais li ntawd tag ces lawv sau qhob mus ces lawv au, lawv rov qab nyij koj cov ê kas xas rau koj na, koj mus ntawm lub qhov rooj os, ces koj muab rau tus zaum ntawm qhov mus tag ces nws tias ok ces tos, koj tos ntawd ces koj mam mus nrog ib tug tiag tiag tus yuav poob koj cov qhob mus thiab yuav ua tiag tiag yom, tus ntawd los yog Hmoob thiab tab sis hais lus Nplog xwb ces tsis xaj mus hais lus Hmoob vim tias nws nyob hauv tej hauj lwm ntawd no ces hais Nplog xwb. Ces tos ntawd ces txog koj thib ces koj tsuas nkag mus hauv ces koj nyij hais tias mas hit passport ces koj nyij rau lawv kiag xwb yom, koj cov ê kas xas muaj xam mab nus khua, npat pab cam tuas, khoom theb, khoom copy thiab npai khab hoob no ces koj nyij rau lawv ces lawv tsuas yog saib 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 thiab lawv sau sau koj cov qhob mus tag ces lawv tias ok, thaij duab, thaij duab ces lawv muaj qhov thaij duab nyob tom ib sab ces koj tsuas tig rau qhov thaij duab ces nyob zoo ces kuv tsis paub tias nws nias los tsis nias tab sis mas thaij ces ok, thaij ntawd tag ces los nias tes, nias taub tes na yom, lawv muaj ib lub scan nias taub tes ces koj tsuas nias raws li lawv qhia na, nias plaub sab no ntej tso, nias ob zaug ces nias plaub sab no ntej tso, ces nias tag ces nias tus ntiv pub, tus ntiv pub no yom. Li ntawd xwb ces thiab koj xaiv, lawv muaj ib qho zoo yam daim no ces koj xees koj tus lais xees rau ces lawv muab koj cov qhob mus rau koj saib tias ok puas raug, yog tias raug ces tau lawm, yog tias tsis raug ces kom lawv pees qhov twg ces kom lawv pees no ces yus saib zoo zoo na, qhov no ces yus saib zoo zoo saib puas yog yus cov qhob mus tiag tiag, saib puas raug ces yog raug no ces lawv tsuas yog ok ces lawv tsuas teem koj tias hnub ob as thiv tom ntej yog koj ua duaj ces ib as thiv xwb tau tab sis ua duaj ces yuav tsum them 100,000 ntxiv os. Yog tias koj ua tham ma das ces ob lub vij ob as thiv ces tsuas yog ob as thiv ces koj rov qab tuaj nqa xwb na yom, ces lawv muab ib daim npis rau koj tias ok ob as thiv ces tuaj nqa na ces lawv yeej teem sau vas thib tib si ces tas li ntawd xwb. Ok ces kuv vam hais tias clip video no yuav pab rau peb cov viv ncaus ib tsoom Hmoob sawv daws yom, thiab tsis hais peb cov neeg Hmoob na mus ua passport nws yooj yim dua, vim tias yog tias koj tsis paub dab tsi li no ces xav tias yuav pab tau koj me ntsis thiab, yog tias tab sis yog koj paub lawm thiab no ces tsis ua cas yom. Ok, qhov no tsuas yog ua rau tus tsis paub xwb, yog leej twg paub no los txawv zog no los nej xam maj sib qhia tau hauv tshooj comment na. Ok, li ntawd hnub no sib ntsib no xwb, bye bye.